Aw, tu kan hmuhmi pawl hi PDF Zolangh pawl an rak si ih, funghreu tum pipi thawn an thawi awk, an vuak awk ih, ziangdang hrangah a si lo, ram le miphun zalen theinak ding hrangih an pek awknak sawn cu a si. Tuih an pek awkmi le an nun hlan awkmi le nunnak thapi an ṭuansuahmi pawl vun zoh ih vun ruat rero ah hin riahsia khal a um ngaingai, zaang khal an fak. Cu rualrual in upat tlak zet khal an rak si. Ziangahtile nu le pa an nei ve, unau sungkhat suahpi an nei ve, nuam zetin um theimi an si ko ve nain, tuni ah nangmah le keimah khal siseh, hrangah siseh, ram le miphun hrangah siseh, kan tu kan te kan fa hrangah nuam le zalen zetin kan ram te ah kan tlan theinak ding, kan nun khuasak theinak ding hrangah tuni ah hiti rori in nun an hlan rero, pum an pe aw rero a si. Curuangah nang unau hitawk ih video na rak hmuhmi hi na zoh lian men ding maw si? Mah le miphun cio ah ram le miphun hrangah hnaṭuantu tampi, ralkap pasal ṭha tampi kan rak nei cio, kan hmuh kan theih, kan ton cio ruangah zoh liam men ding cu a si hrimhrim lo. Kan neih le siah kan neihmi sun tein ziangmi te tal in si maw, thazaang peknak te ṭongka hlum khat te khal in thazaang pe aw cio a si. Pengkhat le pengkhat kan do awknak le kan soisel awknak le kan relsiat awknak pawl bansan thlang aw si. Cumi pawl in zianghman hmanhmual a nei lo ding ih ṭhansonak ah lam in hruai lo ding. Curuangah ralkap a dotu ralhrang, SAC ralhrang a dotu kan mino ṭha ṭha, paral ṭha pawl thazaang pek in sawmdawl in thlacamnak thawn bawm cio uh si timi te lo sawm ka rak duh si, ka lungawi.